Prezidente Horta hato'o agradese ba Prezidente Tribunál Rekursu ho nia ekipa ne'ebé konsege harii ona edifísiu foun Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili. Xefe Estadu hato'o agradesimentu ne'e iha serimónia inaugurasaun ba edifísiu foun Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, sesta-feira loraik, loron 6 fulan Dezembru tinan ne'e, iha Caicoli, Dili. Horta fó agradese ba Prezidente Tribunál Rekursu ho nia ekipa ne'ebé ho pasiénsia hein durante tinan barak nia laran, no ohin loron hamutuk hodi halo inaugurasaun ida-ne'e. Nia espera governu bele aloka orsamentu ba manutensaun nian ba prioridade Estadu nian. Ita reze, manutensaun halo kalan. Ita reze, aparellu ar-kondisionadu funsiona kalan. Problema boot ba ida-ne'e, manutensaun. Manutensaun ba propriedade públiku, ne'e kultura la iha, i Estadu mós, setór sira hotu la aprezenta orsamentu ne'ebé di'ak para halo manutensaun ba propriedade públika Estadu nian. Ne'e mós edifísiu tun to'o veíkulu sira, karreta sira, la iha manutensaun. La iha manutensaun tanba, se calhar tanba buat sira-ne'e propriedade Estadu nian, la'ós ita ida-idak nian. Se ita-nia karik privadu, ha'u fiar bele iha inklinasaun ruma para halo manutensaun. Loron seluk, ha'u sei ko'alia kona-ba kriasaun Supremu Tribunál. Iha kampaña 2022, ha'u úniku kandidatu, i primeiru debate iha Novo Turismo, úniku ke aprezenta ha'u-nia dúvidas, rezervas em relação à criação do Supremo Tribunal. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.